Anehhar-agi i d-tettwalim sufella uvilu, isem-is Racid Ayt Ɛemran, d yiwen n yilemẓi n tama n Ililten iqerben ar Uẓru n Ṭhur. Yettmenni ma yessaweḍ ad yerr yiwet n tejmilt i Sliman Ɛezzam, anaẓur ameqqran, s yiwen umecwar ɣezzifen ara d-yawi s uvilu neɣ sufella uvilu deg umkan anda yemmut win yecnan Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw di Moissac, di Fransa, alamma d Agni Geɣran di tama Iwaḍiyen di tmurt n Leqbayel. Nebɣa ad nruḥ anda i yemmut, ama d axxam-is deg winat Iwaḍiyen, Agni Geɣran. Imi anda yemmut, yemmut di Fransa. Ẓriɣ. Amek ara txedmeḍ? Ẓriɣ, akka, sma ilaq ad yili-d. Oui. Sma tinna di Fransa, l'Espagne, l'Espagne, Lmerruk, Lmerruk, Lezzayer, zemreɣ. Iban, les moyens kan ad txedmeḍ akk d lparkur-akini. Parkur-agi, ouais. Acu ɣef ara txedmeḍ tajmilt i Sliman Ɛezzam? D yɛebd ixedmen ɣef tmurt-agi, ilaq ad t-nettu. Ilaq ad neɛteb fell-as, ula d netta. Meɛna, akken Racid ad yessiweḍ ɣer lmerɣub-is, yeḍmeɛ akken tamiwin i izemren ad t-ɛiwnen s ttawil iwumi qqaren sponsoring. Nesteqsa-d diɣen Racid Ayt Ɛemran ɣef tazzla-ines neɣ addal-agi n uvilu, ɣef wamek i t-yettɛic, ad s-id-nsel. Qqleɣ-d deg At Ililten. Armi d Iɛeẓẓugen, aql-i uɣiɣ. Ass-agi, ass kamel ass-agi? Dima ɣef 12:30. Ɣef 12:30? Tettɣawaleḍ ihi, acḥal n kilumitr à l'heure? Wallah, ma ẓriɣ. Donc tura ad tuɣaleḍ arma d Ililten? Ad uɣaleɣ arma d Ililten. Amek i txeddmeḍ tazzla-agi-nni? Lḥaǧa ḥmiya, déjà, sport, profiter l'occasion, le climat, la nature-agi. Ur tesɛiḍ ara l'équipe ideg wi tettazzaleḍ, neɣ? Déjà deg Iɛeẓẓugen, d yiwen club akken, comme ça marche pas. Tsemma fkan l'importance i lvélo, xedmen l'escalade, le parapente, après, voilà, weḥd-i. Ur tettekkiḍ ara les compétitions akka i d-iḍerrun anda nniḍen? Le club i ixedmen. Acḥal yeswa uvilu déjà, daki? Wagi xelṣeɣ déjà 27 i txelṣeɣ. 27 000 dinar. 2 700 000. 2 700 000. Ttnuzen dakini? Ah, par internet. Par internet, ah. D abɛaḍ i t-yesɛan dakini, neɣ amek? Sɛan di Lezzayer, Lezzayer i t-id-wwiɣ. Oui. Ur ttnuzen ara daki Tizi Wezzu, neɣ? Llan ttnuzun, 15 melyun. D acu ara d-tiniḍ ɣef tazzla-agi neɣ lleɛb, urar s uvilu? D acu ara d-tiniḍ fell-as? C'est un plaisir deg-s, déjà le sport, en même temps, profiter de la nature. Ad telḥuḍ la nature. Yiwen ur iɛegga ara, moralement. Oui. Deg unebdu xeddmeɣ littoral. Racid Ayt Ɛemran, 37 iseggasen di leɛmer-is, yerra yakan yiwet n tejmilt i unaẓur Meɛtub Lwennas, ilindi di 2014, s umecwar ideg i d-yedda sufella uvilu-ines di Larebɛa n At Yiraten, anda yettwajraḥ Meɛtub Lwennas armi d Tawrirt n Musa Waɛmer. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.